Gal balighu anni walau ayat, sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Yakni hadis ini memberitahukan kepada kita dua perkara penting. Yang pertama, balighu anni, sampaikan daripada saya. Yakni perintah untuk berkongsi ilmu, berkongsi kebenaran, tapi kena pastikan anni, daripada saya, yakni daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak sembarangan. Kalau dah katanya saya rasa makna hadis ni, ini hadis bukan dirasa-rasa. Kena dikaji, dipelajari daripada orang berilmu yang mempunyai sanad dalam pelajaran ilmunya, baru kita boleh sampaikan. Faham tak? Anni daripada Nabi, maksudnya biarlah yang disampaikan tu betul daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lafaznya atau maknanya. Walau ayat, walaupun satu ayat, maksudnya jangan menganggap remeh dan kecil ilmu itu walaupun hanya satu. Jangan menganggap remeh kepada ilmu walaupun berkali-kali kita dengar. Gal dahulu kita diajarkan kalau mendengarkan ilmu, walaupun ilmu itu dah banyak kali kita dengar, anggap saja itu baru kali pertama kita dengar. Karena ilmu ini yang didengar melalui telinga secara lafaznya berbeza dengan pemahaman yang akan diberi oleh Allah. Lafaznya tak berubah, habis macam itulah, tapi pemahaman tiada sesiapa yang boleh membatasi. Faham tak? Jangan suka mengatakan ustaz tu lagi-lagi innamal a'mal binniyat. Tak habis-habis hadis tu, macam tak ada hadis yang lain. Oh, jangan bercakap macam tu, ini hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi cerita tu je, macam tak ada cerita lain. Kalau terkait dengan Al-Quran wala dengan hadis Nabi, anggap itu kali pertama supaya kita diberi pemahaman yang lebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Gal Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, dia tanya kepada beberapa orang sahabat Nabi, apa yang kamu paham tentang firman Allah idza jaa nasrullahi wal fath, tentang surat An-Nasr. Ayat ini adalah ayat yang memberikan kabar gembira karena kemenangan diberikan oleh Allah dan ramai orang-orang masuk Islam, dan kita diperintahkan bersyukur kepada Allah dengan bertasbih. Satu bercakap begini, lebih kurang percakapannya sama. Tiba giliran Sayyidina Abdullah bin Abbas, engkau wahai Ibnu Abbas, apa kamu paham tentang ayat ini? Kalau ikut arti ayat tu, kalau datang pertolongan Allah dan dibukakan kota Mekah dan umat manusia sudah memeluk kepada agama Islam secara berbondong-bondong, maknanya beramai-ramai, maka bertasbihlah kamu dan memujilah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Pemberi, Maha menerima taubat. Itu lebih kurang maksud ayat. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, mintalah ampun kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha menerima taubat. Makna zahir ayat seperti itu. Kata Abdullah bin Abbas mengatakan ayat ini adalah satu takziah daripada Allah kepada baginda Rasulullah dan kepada umat Islam. Macam mana takziah? Tak ada kaitan pun cerita pasal mati dalam ayat itu, tak ada. Justru kontennya itu kabar gembira. Abdullah bin Abbas mengatakan takziah yang diawalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gal, apa maksud kamu? Gal, ya, ayat ini turun ketika Nabi pergi Hajatul Wada. Ayat ini turun ketika Nabi berada di Mina. Ayat ini memberitahukan kalau sudah Islam sudah kuat, ramai sudah orang Islam, bermakna tugasan Nabi untuk berdakwah sudah selesai. Karena kekuatan Islam sudah terbina. Dalam hal ini tiba waktu Nabi kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni ini ayat pemberitahuan dekatnya ajal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Umar, macam tu aku paham. Pemahamannya lain-lain, ayatnya sama.
idzan pemahaman itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat hadis tak akan berubah, macam tu juga yang kita baca dalam hadis ini, dalam Al-Qur'an ayat lafaznya sama, tapi pemahaman sentiasa akan diupdate, diperbaharui oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam.